Kuman Chenu Mari Shubha Pandop Tingkhang Handok Patai Thamoi de Yusin Kiba Tingkhang Ado Atopa Inaw Noba Tingkhang Amana Adubo Hangning Kibadi Asitani Ngamlabadi Paukhum Luba Anoba Tingkhang na Mahut Silhogani Ariba Tingkhangi Kari Ketnaba Lady Thamoi de Tingkhang Amadi Adumak Yusin Machi Ling the Leho Hanbadi Kari Ketnaribano Kuman Thembana Laknabibada Nongma Nini Humni Ado Pari Makhoi Maril Thitpana Thembabu Tasengna Puning Lakle Taugena Tauriban Mana Waraga Thembana Penabagumna Hanaga Mawong Matau Asi Iman Manade Ning Themba Kaino Matau Credo Themba Songnok Nokta Ngasina Thajone Lang Thabal Kabui Khurumda Ichal Kuman Chanu Duman Bi Mathengni Ngarang Tan Shaitana Saki Pari Bisha Aidi Mabu Kuman Bu Malakri Kabui Ningol Malido Jamna Chebao Pangbagi Kuman Popa Kurumba Numita Ngahak Lingla Amba Maline Taningde Kabui Nati Maru Khoidi Ni Themba Wari Gayam Sanakragini Maga Nangabo Mana Wa Haiba Dawi Marul Sunkhoi Khoi Kidi Kabui Nati Kuman Chanuni Kanana Khangba Nangna Maitre Bak Pumba Sin Thungna Thize Lang Phang Chatlingai Ha Nayum Angom Lomda Inak Nakna Leirambasu Khoida Jabi Jaldo Kamaina Kuman na Jalna Aiga Angom Lomda Leiramgani Haibagani Themba Nangbu Ngaura Anune Shum Haibibanida Ado Kabui Oiramdo Maliko Ide Amukta Wahang Pawhang Lusi Ikaw Bukaw Nangna Yakhan Kibai Jalgi Mami Adudi Masak Taba Ngamkidre Hanjin Yek Adubu Ukiba Dugadi Mana Hanba Kana Sungamdre Themba Nahoya Ngumse Hai Singba Wali Ikoi Kuman Laik Panamakut Tarabadi Shuidana Sakta Mamido Taganine Taroi Nahoina Ikoi Dagi Kari Henjaradana Masakasiga Yenbagi Kuman Chanu Mana Nayumdana Sano Amana Ani Shubi Taloiton Uihangena Kuiti Tijariba Natrado Pari Tumin Leki Themba Nokladuna Kamdaurige Marai Vakthirabi Jal Himado Unakidaba Wari Watai Sakidaba Sukuiredo Aimage Waba Mayamse Ka Hena Ushalarui Liplabani Themba Kariya Waba Mabu Kari Waragi Aina Thengna Khudingdi Momonta Noktuna Leijaida Wada Malikasho Pari Haining Dana Winning Boyrashano Ayi Piribasi Ongluri Liple Themba Adubu Magi Mapam Chaba Amatangdi Thiraga Mana Hanagum Awaba Yaudana Len Kibadi Aina Pami Adum Aina Shingi Khali Karibo Nangi Wado Mamai Makok Samna Deni Pari Pisha Nang Khangler Kona Haigi Ado Nang Lohongba Thabum Amamakai Henjilak Thabum Mani Shugadori Khangho Dene Aidi Lusu Luhongki Dene Themba Nayum de Hemana Okibado Nayum gi Lining Tho Lemarimbi Punim Jakibado Luhongbo Ikrabani Hemana Leisa Sengbi Oidavana Amuk Hanjin Nanga Puna Luhong Pan Paminabado Tauhide Hainabagi Adumakti Pangthokidredana Ai Maga Puna Mukta Yumgisu Atay Laifam Kubamdasu Punim Minakide Themba Luhong Jadri Nang Pakhang Pumsingi Haijaribani Ninangiside Hoi Themba Toasi Sigi wasi Karigi Doktori Kabai Khul Yorisi Ai Yamna Pendre Asumna Sum Masil Marang Leib Nahandagi Aikoi Angum Kaithel de Leibasu Madi Lakidri Themba Naisinduna Murum Laani Nayum da Ling da Leiraga Laktori Biduna Karibo Themba Ha Yum da Kai Leiraba Kaishu Haide Nayum Hanba Thengani Haiwani Ado Ai Thabagama Leho Kabui Khuldo Natomta Yo Khulakpaga Nanga Hana Khangnadai Hangjaw Ichal Kuman Chanu Ani Subi Chenmang Mangbido U Lakprana Hoi Par Nang Yauradi Hena Padogani Themba Yangoi Mamai Lei
hau thaduna thokre pari leithawi sum thauki sum chetki magi sagol karuba langthabal kabui khul tamna asumna thembana hema masak haidokpida wahankhigi kharataga thabum ani mapung pharaga hemagi masak haidokpigi ningkhiba ama leibana hema masak taklakte paribu wahalli otpiri laknaribani khurai leimagi manakta mamau ani lep punem jerui laku manem leimane yathang phangbagi changjarubani warol ama takpire inem gilangmai langlu ahenbi thoinuna tapna takpiyu ima leima jago yengningido inemdi ama selugaba sana yathang namauna pangthokjage soidana thuna pang langmai langlu ani shubi thaba makok nonja takpiyu ima leima nangna na jemgi tengbang chaw na silu jagoido sana yathang thoinuna tapna hairai ima leima inaw tombi su tengbang hanjagi mabu sintak pige mapuroi ba phau laksin bangam dabidugi minglen ga panno taning de hai ima leima angang ni pangjaduna pangtau tawjariban hanaga sumana jadre aikhoina takpi tambi hojikti inaw angam tonsu phana gyan tajari hanaga yamna khetnari tawshinnajarini aina uine tad haibana naw pari pisakni aduga mawa themba haitabi khumanjan karamna nahan wai ningthemgi manakta mana leizaruba matau sinanidana ningthemna mawa luinaba haite khanglak inthok piraklise kalak tumpel matau ase ai yengningdeko thoinu thaba chin khumba ngamjade leima khomdon bi paithoktuna tamjau ko ya thangase khuman janu nanawgi maphamda angomgi iseng langmai mapari pisaki issue iseng ama pidri phau ma tongan chajo adu ngamjadre asumna sum leizar mawatana natte aina sumabu lawshinbiro sanga yumjawda khongul tahalloi koidi imaleima phagani aikhoini inawbu warak watem jagi thaba kina hairei imaleima ado hek inthokduna thambibasu nungai jadeko machem aikhoi anina jagoi saraga mana machi amada tumpak tasin leizabado nanai singdi yengba kobada ngamjaroine jagoi sabamak yawhanbidrabasu jagoi sillangbadi yawhanbiyuba imaleima phai nahoi khuman maselni kangkhatnajo ado jagoi yawge hairasu yawhanjo aigi mai chophanbadi yaro mawa phaba ngamdabido warak chauko nahoi anina phagani imaleima khomdonbi sausinai mamau anida giri taksenduna khara yasinna jaraklaba pari hema amukka hena thuna yasinna hanbige khanbani ma ui hema pari gi matausi ki hom mamit panbi khurai leimani magi mi watte paw lawi masamak na yenglui ol macha pari pisaksi hema bu khazik yaningba maledo aduna pumya ya hanna basinjaribani hema bu angom jagoi sanglen lomda machem anina purakle maram haide aruba thabakni lauta hai hema hanagum machem anina haibata injai thuna sinkhibana numittu phai haiduna jagoi tamba hokre khurai leima khumdonbigi yathangna kanbane thoinu thabana irang phajabani jagoi oja pung thenba basi khongba jalgei pasu yauri jagoi sanglenda tilliba hema budi machem anina maikhum hanagum khumhanbi jagoi numitta oina maikhum haidok chasanu khanja manawbu mamal kahanje mayam pumbasu hema ta hangduna leikibani ningthemgi tumani haibi angom anaubi angambido yengningi masak eli haine aduna hek utpide thoinu thaba anina hemagi sa thoinu na mang tha mau ahum jagoi oja tomalgi mokhong sokna hana khurumje asoi angam thokpidaba haina angum konba laining thopunemje dhup thaumai thaza haikat leikat tamja angum leisa siza mauna ha kharashu yaurei leima manai nubi kharasu jagoi oja tomalna hemabu yeng kaidaure langmai langlu ahanbi nanau shimai khum uphalibade
Sum ikaijaduna Oza Guru mayambu ahanba thengnajaba oibagini Oja. Jagoi punglon khunek khuthek uba phangjaroine. Tushinduna shokpadar. Maikhum hanghalune. Ipa papa phinida Ozabu. Adum uzani. Phare phare. Adum ahanba ahoba numitni. Jagoi kayam hainare mayamdo yengsi haine. Madugi matung haiba haitaba khaido jagoi tamdauri. Thoinu thaba ataidi hana matau masak pumba khangnaredo. Thabana tapna Ojabu Ekhoigidi hanasu sum unaduna lagle. Inaw tombigi oina yengasi hangachababu. Adun. Langmai langlu atonbi. Haugal. Eijaba jagoi matek amatta Kari punglon ishaina hainai. Nangi apamba hayo. Hema ikaina machimhal thoinugi nakong maya changsinja. Chimhal nanaudi kiso haizademi. Tamlaga loire natau yenghal. Hai angom mai chophan mayam mangda. Ko haugalu. Thabana hekta. Oja ngai hanba tau haideni jemgi tombi. Haugalu sachat. Atay angom siza mauna hasingnasu haigatnare. Yengsi, yenge, haugatpisi, lengkhatpisi. Upai leita hema haugatli. Kari punglonda sagadawa jagoi. Kari isaigi khuthekta. Khangde. Haingamde. Apamba khanpham khangde. Mamangda jagoi kaya sakre. Adubu thamoina khoidajaba punglon isai mayekti amukta khanjakhidre. Ikaibana nongmasu ningthem khakki mangda jagoi matek ama sajakhiba. Ningthemna kaya haraujakhiba. Mabu mathada jingsin thamkhiduna thadu u kaubada yakhidaba ahing chuppa ama ningthem haiba mana hemabu kaya wahankhiba kaya nungai hankhiba. Ontho ida ningthem hema wakhaldu ungduna mayamangda sum lepi thoinuna Ojada onsinduna Oja punglona mahikta thinba hausinbiyo angomda minau oijabagi ikaiduna tawzarin inaw tombise isaida hujinbiyo hek hauzara ani magi jagoi. Aduna paradra langmai langlu ahanbi. Ahoy Oja pung thingatpa hawi basina matung inay ishay hawi tabli saysakpa Ojaduna Oja tumalna haurapna mayam tarashanu hemasu jagoi punglondo khangja matung ina jagoi sajasanu haina isai khudingi punglon khudingi jagoi khuthek khonthoksu tongali. Ichasa thaugal jagoi haurasi. Sagatluda sanahal. Hai haya he. Shanarembi thoglaglo nahum konjeng shabige. Lai khubak khubige. Shanarembi thoglaglo nahum konjeng shabige. Lai khubak khubige. Shanarembi thoglaglo. Jingulayo lai ning thau. Khoyum layo lai rembi. Jingu banangi na shumang. Khoyum nangi na thau. Nashu ai khoi mayamna. Jagoi gi khuthe kachaba ho. Lai ning thau ho lai rembi. Punim jai de. Harau re. Harau mathoi karagle. Nungai mapal saragle. Shibuda thoina harauba. Shibuna thoina nungaiba. Laibara. Laibanida. Laibanida. Ho ha hayana sida. Ho ha hayana sida. Mayam tumin yengne
Hemana maikhumdumane phanek kaurap secha makhut anina jagoi lop khongnet anina taba taba leimai thakta necha tan khuding khongpham tongan tongan masa yeta amuk on oida amuk chep tung mang han handuna ngaksam taba chep na amuk yeng chumna amuk tham jagoi katliba oja adu tumin leiki jagoi loirakpada angom sizamauna hamayam punna khubak khuri thoinu thabadi tumin le pukningda hainakre jagoi asi phazamankre adubu tumin leita yadaba maram amle maramdi manem khurai leimagi yathang mahoi kau phade karigumbi ama tauge khali pari pisaki sana I matum asengba hemagi siyum nungda thu namitam handaba yadi masi manem khurai leimagi yathangni mamau mahoi naina pangthok patai hankibada hemabu sangai nungda thenjin birakpada thoinu thabana suktoktuna haibiki khol kalapna pumsoi soire ko nachim ani di na hak thaki pungchob hek cho phalle ko nang na tombi ichem hal nanabu ngakpi khangde aduk thina saba jagoi bo haizade ko ning thoma momni haizaraga ahingda pari pisakpu angom khuthek khara tamhanjau ko hayeng hairo haizadre ima leimana kong yojani jagoi sin ama phawba haite haina hekta tamlugani koi khoidi hema gi waga tabide ani do fet haiduna chetki hema mathwai nungai ta leijawi khuman konungda tamjarakpa jagoi ngakni ningthemgi mangda sajakhibadadi kaishu haibikide asuk phazade haibire angom sidadi angom jagoi asi kaya phazaba jatno parida hangde haiba indabi oibagi nupa phaba ngamjadabagi manem khurai leimagi saubagi maramdushu jumlabani hema magi leifam thokpa chafam thokpa khajik cha leizai ahing haugatjai thaumai ani thangatjai magi ka machada pari tumthakiba ngaibani ngasai makhaidi khwangchet sechinja phanek kaurap secha masam sangna thado ngasai gi thogal jagoi isai matek adushu tabli ngangduna jagoi saba tamjai kadaida soikre karida hapchingani karida khuthek asi lokthokani adum phana kuina leiki hema tampham khangde angom jagoi asi kanada hangsiba aibo adubo aduk phazin punsin pikthana sakliba isai gi shurduna angom langmai mapari pisak mabudi hodok pikhrabani phana makuire isai sum taduna lamyaida leplambadagi ka machagi thongjin yosinkiba aduna supelakraduna isaiduna sum nungshira khonjelduna sum pamura thong ahobadagi manungde yengluba hemagi tungyan ui mamai pulap luktha makhong anida yengja jagoi tan ama makhong nama amuk thangat nama amuk thangtha ama amuk yettalei ama amuk maningda han tawduna jagoi sindam lamliba khongsadagi khutsa anida mityeng thamluba kaya wani yengjakre thong ahoba adudagi hek hangdokluba sungamdedo lamlanbini khankibana haujiksu matududa mituda yengbagum parina yengliba hema makhut anina amuk thek tuna jagoi sajai maithong asi amukta uba phanglabadi parina khanke adubu hemagi mamai adu onthorakpa kobadi leikide saban samda khutsa khongda lingjum pambom taba adu parina ukhigum tawre hana kadaidano ningsingpham thoklade sum yengli yengloi mangamde do unsa manung yawni yushin khrabi tingkhangni khuman chanu adu mikuptuda tingkhang adu unsa nungdagi angom magi singli naurida thenjin khragum khamba nang hode do kalak pelida tupam daba angom langmai mapari pisat mabuk nungda murum sonjai phazaida khuman chanu pukning huida nangse puknungdagi tingkhang chaina khanglak ngamlak trago hauna dong haidoki pamuida ko nangse khuman chanu nangse pamuida hemagi isai jagoi animak punglep lepki animak ikhang khangminnari ontho ida angom langmai pari pisak nangdi
ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯆꯥꯏꯊꯐꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯣꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯗꯨꯠꯀꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯨꯅꯥ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯀꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯒꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯉꯣꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ? ꯑꯆꯦꯠ ꯑꯀꯣꯝ ꯊꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯃ, ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯨꯖꯗꯦꯗ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯏꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯦꯃꯥ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯁꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯨꯝꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯛ꯫ ꯍꯧꯅ ꯁꯛꯆꯕ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠ ꯇꯥꯖꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯤ ꯈꯛ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯀꯠꯂꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ? ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯣꯝ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯩ ꯍꯦꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯂꯥꯞꯅꯇ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯕꯗꯁꯨ ꯏꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯍꯦꯃꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯗꯕ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯦꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯍꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯅꯤꯅ꯫ ꯍꯪꯂꯨꯔꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯖꯔꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯊꯨꯒꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯉꯥꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯃꯥ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯅꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯦꯃꯥ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯃꯥ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯄꯥꯞ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯖꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯉꯥꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ ꯊꯣꯡꯅꯥꯗꯨ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯒ ꯎꯅꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗ ꯈꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯎꯅꯖꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯅꯅꯤꯡꯗꯦ? ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯍꯦꯃꯥ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯑꯣ꯫ ꯐꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯟꯈꯨꯝ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯇꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕ ꯍꯦꯃꯥ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯤꯟꯅꯖꯈꯤꯕ ꯃꯣꯟꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕ ꯍꯦꯃꯥ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯗꯕ? ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯅ? ꯍꯦꯃꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥ, ꯂꯣꯠꯂꯅꯨꯕ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯈꯨꯝꯃꯨꯒꯕ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯟꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯇ ꯋꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯌꯥꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯃꯥ? ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯍꯧꯏ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅꯗꯤ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯨꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯨ ꯍꯦꯃꯥ꯫